السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حديث صحيح مسلم. Kitab Zak. Bab orang-orang yang menyimpan harta dan ancaman bagi mereka. Hadits K43. وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي العلأ عن الأحنف بن قيس قال قدمت المدينة فبين أنا في حلقة فيها ملأ من قريش إذ جاء رجل أخشن الثياب أخشن الجسد أخشن الوجه فقام عليهم فقال بشر الكانزين برطف يحمى عليه في نار جهنم فيوضع على حلمة ثدة أحدهم حتى يخرج من نغض كتفيه ويوضع على نغض كتفيه حتى يخرج من حلمة ثدييه يتزلزل قال فوضع القوم رؤوسهم فما رأيت أحدا منهم رجع إليه شيئا قال فأدبر واتبعته حتى جلس إلى سارية فقلت ما رأيت هؤلاء إلا وكرهوا ما قلت لهم قال إن هؤلاء لا يعقلون شيئا إن خليلي أبا القاسم صلى الله عليه وسلم دعاني فأجبته فقال أترى أحدا فنظرت ما علأ من الشمس وأنا أظن أنه يبعثني في حاجة له فقلت أراه فقال ما يسرني أن لي مثله ذهبا أنفقه كله لا وثلاثة دنانير ثم هؤلاء يجمعون الدنيا لا يعقلون شيئا قال قلت ما لك ولإخوتك من قريش أتعتريهم وتصيب منهم قال لا وربك لأسألهم عن دنيا ولأستفتيهم عن دين حتى الحق بالله ورسوله. Dan telah menceritakan kepadaku Zuhair bin Harb, telah menceritakan kepada kami Ismail bin Ibrahim dari Al-Jurairi dari Abul Ala dari Al-Ahnaf bin Qais ia berkata, ketika aku berada di Madinah dan berada dalam sekelompok orang Quraisy, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki yang berpakaian dari bahan yang kasar, kulit serta wajahnya juga kasar. Kemudian laki-laki itu berdiri seraya berkata, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang menumpuk harta, tidak membayar zakat, bahwa mereka akan disiksa dengan batu yang dipanaskan di dalam neraka jahanam, lalu diletakkan di atas dada salah seorang dari mereka hingga batu itu keluar dari pundak mereka. Kemudian batu itu diletakkan di tengah-tengah kedua pundaknya, hingga keluar dari dadanya dengan mendidih. Mendengar hal itu, orang-orang pun menundukkan kepala. Dan aku tidak melihat seorang pun dari mereka kembali memandangnya. Kemudian laki-laki itu berbalik, lalu kuikuti sampai ia duduk di rombongannya. Maka kukatakan padanya, tidaklah aku melihat mereka, melainkan benci terhadap apa yang telah Anda katakan. Ia berkata, sesungguhnya orang-orang itu tidak memahami sedikit pun. Sesungguhnya kekasihku Abu Al-Qasim Shallallahu alaihi wasallam pernah memanggilku, lalu aku pun menjawab panggilannya. Kemudian beliau bertanya, apakah kamu melihat bukit gunung Uhud? Lalu aku melihat matahari yang menyinariku. Dan aku menyangka bahwa beliau akan mengutusku untuk suatu keperluan. Lalu aku jawab, ya, aku lihat. Maka beliau bersabda,
Tidaklah membahagiakanku jika aku memiliki emas sebesar bukit itu, bahkan aku akan menginfakkannya seluruhnya, kecuali 3 dinar. Namun, Mereka itu mengumpulkan harta benda dunia dan mereka tidak berakal sedikit pun. Aku bertanya, kenapa Anda dan saudara perempuan Anda dari Quraisy tidak mendatangi dan meminta kepada mereka? Ia menjawab, tidak, dan demi Rabb-Mu, aku tidak akan meminta dunia pada mereka dan tidak pula akan meminta fatwa pada mereka hingga aku berjumpa dengan Allah dan Rasul-Nya. Hadits K4 Pula 4 وحدثنا شيبان بن فروخ حدثنا أبو الأشهب حدثنا خليد العصري عن الأحنف بن قيس قال كنت في نفر من قريش فمر أبو ذر وهو يقول بشر الكانزين بكأ في ظهورهم يخرج من جنوبهم وبكأ من قبل أقفائهم يخرج من جباههم قال ثم تنحى فقعد قال قلت من هذا؟ قالوا هذا أبو ذر قال فقمت إليه فقلت ما شأن سمعتك تقول قبيل قال ما قلت إلا وشيئا قد سمعته من نبيهم صلى الله عليه وسلم قال قلت ما تقول في هذا العطاء قال خذه فإن فيه اليوم معونة فإذا كان ثمنا لدينك فدعه. Dan telah menceritakan kepada kami Syaiban bin Faruf, telah menceritakan kepada kami Abul Ashab telah menceritakan kepada kami Hulaid al-Ashari dari Al-Ahnaf bin Qais. Ia berkata, saya pernah berada dalam sebuah rombongan orang-orang Quraisy, lalu Abu Dzar lewat sambil mengatakan, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang menumpuk harta dan tidak membayar zakatnya, bahwa mereka akan disiksa dengan setrika di punggung mereka yang keluar dari lambung dari tengkuk mereka. Setelah itu, ia menyingkir dan duduk. Kemudian saya bertanya, siapa ini? Orang-orang pun menjawab, ini adalah Abu Dzar. Maka aku pun mendekatinya dan bertanya, apa ucapanmu yang baru saja aku dengar tadi? Abu Dzar menjawab, tidaklah aku mengatakan sesuatu tadi, kecuali aku telah mendengarnya dari Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Kemudian aku tanyakan, bagaimana pendapatmu tentang pemberian ini? Abu Dzar menjawab, ambillah karena pemberian itu sekarang sebagai pertolongan. Namun jika pemberian itu untuk membayar agamamu, maka tinggalkanlah. والله أعلم بالصواب.